Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te ibá aijja onorare Gázar babottú hoiyum. Yá baade Iranor babottú beca beci zoruri hóbor asé, inore ahérottú hoiyum. Agottú kintu onorare hoiyum de óile Gázar babottú zin asé. Házir onora dekódde Israel ottú lattat hámla ókkol gorédde, ehón beca beci hámla ókkol gorér, ar ehón hodún hotá soledde, 10 dinor bútore, otoba aiyédde sóttar mazé hámla bon ói zaibói, endilla miting ókkol soledde, endilla yó fúna zar. Onorar inor report, zin jong bon ói zaibór babote report ókkol ehón soledde asé, hotá ókkol Egypt or mazé hoódde asé, inor babote hoiyum. Yá baade onora ehón Gázar mazé zin hámla goijjé inor agottú hoiyum, yá baade ziba jong bon goríbar babote asé in hoiyum, yá baade Iranor zin asé inor hoiyum. Foila cúrut onora sóbir mazé dekódde onora yián óilde Gázar mazé ekkán dhoóñr high school, Gaza city mazé, main city mazé, high school yián accíl. Toi Israel ottú yiánoré endilla hótornak level or hámla goijjé de, hámla gorónor zoriya onora sóbi alok alok sóbi dekódde. Bilkúl sáf gorí, yián ki gorí félaiye, dóngco gorí félaiye. Hás gorí Israel ottú sirif Gaza city mazé asé de iín no, hás gorí zin UN ottú illa school ókkol, zin de UNRWA ottú school ókkol diye, illa fondor NGO, torfóttu fon no fora de illa NGO school or beca beci hámla yara goijjé de illa hóbor ókkol asé, zinor zoriya beca beci manúic ókkol yó mara giyé inor mazé. Te bái, ehón giyé de din ziba asé, ibar mazé Israel ottú hámla gorónor zoriya e high school yiánoré onora dekódde endilla ói giyé de, mane bilkúl bángi félaiye, bilkúl dóngco gorí félaiye Israel ottú. Onora ekkán jinis yián buzá za de Israel ottú sirif Hamasore maredde no, Folostinor manúic ókkol, maiyafuain, morotfuain, hás gorí Folostinor manúic ókkolore, elóm ókkolore dua, bilkúl mane Folostinor manúic ókkolore átteng sára banai félaibolla buli fura furi kucíc goijjé. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onorare hoilam de Amerikar de Israel eggúa ziba NGO, private NGO r uore ziba ki gorér, hána barer, íbar zoriya bóle. Mane onora 2 din 3 din agor report or mazé onora hoiyé de 500 or uore manúic mara giyé. Onora só report yiánor mazé 600 lóti, 600 or uore foijjonto mara giyé. Mane ekkán jinis yián buzá giyé, 2 din 3 dinor bútore 100 manúic bec mara giyé de. Israel ottú hána sura zadde manúic íbare hána yián zal búa goráiyore, hána der hoiyore loiza loiza manúic ókkole ze marera, UN or torfóttu no hoiyé, kintu Israel de Amerika ibá óilde hánar bana diyé de manúic ókkole marer de gorí direct UN ottú hoiyé de bái. Te ekkán to sáf buzá giyé Israel de Amerika policy gorí manúic ókkol dola no dua, hámlar zoriya, hámla gorí buli dola no dua, manúic ókkole dola gorí gorí hámla gorí de buzá zar bái. 600 foijjonto manúic Israel ottú sirif, buzó né bái, NGO be hána barer lóti hána suraite aiccé de maronor zoriya mara giyé hoiyé de. Toi bái, inde total manúic mara giyé, onora só Al Jazeera report, Al Nasser ziyán ki asé, medical asé bái, yiánore Israel torfóttun hámla goijjé, buzó né bái, hámla gorónor zoriya, toi yiánore agagura góliyore beca beci ókkol goijjé, toi in gorónor zoriya ere bútore bái, buzó né, 60 zon lóti Folostini Gázar manúic mara giyé bái. Gázar manúic Al Nasser hospital mara giyé. Arekkán report or mazé só bái, onora bekkún dahái de goró. Arekkán zen Gaza hali, Northern Khan Yunisor North elakar mazé yó Israel ottú hámla gorónor zoriya tin zon lóti Folostini manúic mara giyé, uçé sair zon, eçé tin zon mara giyé, buzó né bái na? Lattat ya hánal sura de eçé manúic mara zar. Kintu in alok alok hámlar zoriya ki gorer de mara zar de bái. Te endilla óile buzá za de Israel ottú alok alok zagat hámla gorer, hána sura de eçé marer. Onora arekkán report ziyán dekór, yián amar uggwá Folostini ziba táke journalist, ziba Israel ottú hámla gorónor zoriya fura fur gáil ói giyé bái, beca beci gáil ói giyé bái, morer baser mar endilla mazé ói giyé, buzó né bái? Israel ottú endilla óile buzá za de ekkán jinis sáf goríyore alok alok zagar mazé hámla ókkol gorer, hána sura zedde manúic ókkolor hámla yó gorer. Alok alok gorer de sair zon, fañs zon endilla manúic ókkol mara zar. Hána sura zedde ekku hámlar mazé 20 zon, 25 zon endilla daily, endilla 50 zon lóti manúic already hána sura zedde endilla lóti só, miyai zai 50 zonor uore lóti har din manúic, buzó né bái, mara zar. Alok alok hámla, sára din, sára rait hámla ókkol gorer asé bái, buzó né? Onorar moto hoómar report aní faijjum, buzó né bái? Gura 24 ghonta ki añí news or mazé táki niyai gorí gorí dine 12 ghonta lóti añí news or mazé kute kute 12 ghonta fán news or añí onora sirif 10 minute or mazé onorar important zin asé inore hoil. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái, sirif Gaza no, West Bank or mazé beca beci zulum ókkol soler. Onora manúic ókkol zin dekón Israel ottú giraftar gorer de, goijjé de endilla manúic bái. Ibá onora report aiccé de, report answer, report or mazé hoódde sirif hoódde bana sirif ek sáftar mazé giyé de, ek sáfta aijja lóti onora muúntu giyé de ek sáfta ibá gono. Sirif ek sáftar bútore Israel or torfóttun bóle bái, West Bank or mazé endilla ham goré de manúic, ham gorí gorí ore há de endilla manúic 561 zon foijjonto manúic giraftar goijjé. 561 zon ham gorí há de endilla manúic West Bank or mazé Israel or torfóttun giraftar goijjé. Hoilé bái, Israel or torfóttun West Bank or mazé hondilla zulum gorer onora yián báfo na. Buijjó né bái, report mutabek sirif yiántu hoddinor bútore eilla 55 zon lóti manúic West Bank or mazé mara, maijjé de hoódde endilla report or mazé lok fa giyé. Israel tor West Bank or mazé endilla hoódde Gazar borat gorí 50%, Gazar mazé 100% zulum gorer, endilla West Bank or mazé 50% zulum gorer bái. Edde hoódde West Bank or mazé furafuri kobza, endilla zulum gora, endilla gór bari banga, endilla ze Folostin manúic ókkol asé, inore hári Yahudi ókkole loi zargói, endilla ham ókkol beca beci gorer, onora haillar hóbor to dahái, endilla gór ókkolor manúic ókkole nelai di tara, amto noiya gorí góror gíra di fela di Yahudi ókkole, endilla sóbiyo dahái onora haillar video mazé. Tobe Israel tor házir Yahudi ókkole beca beci zulum ókkol gorer, Yahudir fisot to hon asé, endilla military Israel IDF ókkol ino asé, zinor zoriya tara bol gorí, goddari gorí, aró ham inan mozbut gorí gorer Yahudi ókkole. Tobe en onorare ya zin bon goribo hoór, hamla dhil goribo hoór Gazal inor babot. Onora ze sóbi mazé dekór ibá Egypt or foreign minister, ibá tor añára ham gorir gorat así mumikká agreement uggwá Gazal óibo, ziba mazé 60 dinor foijjonto ki tákibo, jong bon óibo, en hoór ibá tor hoiba ene. Onora ziba dekór ibá Egypt or foreign minister, to itara meeting gorer, iyan ze házir Donald Trump or torottún hoiye hotá iyan. Te onora ziba goi Arkan sóbi dekór iyan onora saf gorí dehá zar Israel or media report mutabek, endilla hon, Israel or ze security cabinet asé, itara hon taiba gura mane ki gorer, meeting gorer, en gorer, mane ki ókkol mane jong hótom goribolla buli ore decision lor, Gazar mazé hamla ókkol, war ókkol soler, inore hótom goribolla buli ore decision loibolla endilla ki ókkol mane gorer en hoire hoiye cabinet meeting gorer bole, security cabinet meeting hoile eibar loi faisala goribo de mane hondilla Gaza loi kibabe jongore bon gora za. Iyanor babote meeting Israel or torfot, Israel or Netanyahu zitara asé government, itara meeting gorer en hoire hoiye. Tobe ekkán sobse dóñr hóbor onora iyan hoiba de Iranor babote, zin asé de hás gorí bái, endilla Europe decor bútore kessú dec ókkol asé buzíyore aiyér bái, onora só Ireland, Ireland hoóde iyan hon ekkán Europe decor en ekkán country boni aicé, first mane foila cúruttún Europe decor bútottún Ireland hoóde iyane Israel loiyore saf gorí kessá samana ana sodori gora, lenzen gora, saf gorí ore Israel sirif Gaza mazé genocide goredde inolla buli, genocide bondo goredde inolla buli, zibone Ireland or government e bill, parliament or mazé bill pass gorí ore Israel saf gorí zedin trade ki gore mane sodori ókkol mane duni decor bútore zedin connection asé, mane dec óile ar decor sodori line zedin tiya foisa zeto line asé, bekkún ki gorí félaibolla buli mane Israel ore ban gorí félaibolla buli ore bill pass gorer. Ar e Ireland hoóde iyan Europe decor bútore first dec boni aiccé, mane age fottí decor age aiccé. Iyan goribolla, ham iyan goribolla Israel or babote zedin ki ókkol asé, lenzen asé, bekkún siri félaibolla buli. Te endilla fottekka musolman decottún gora hoite, kintu aijjó foijjonto musolman dec ókkol Israel ore bukot loi boi táke, buzo no bái ne, Netanyahu re bukot loi boi táke, ziyanor zoriya. Buzo no bái ne, ei Arob dec inor zoriya, ze saf gorí dehá zar, ei mamla zin sole, bekkún Arob decor bái zin fottí ekkán tukura cúruttu lóti e foijjonto zedún Folostin manúic ókkole zulum ókkol háiye, aijjó foijjonto hár sar motto háibo. Inor zimma, inor usila báiyain, ei Arob dec in báiyain. 101% Arob dec inor zoriya aijja Folostin manúic ókkole ine duk fadde. Onora guarantee di hoidde, onora hoi fariba hotá iyanore, Arob decor zoriya aijja Folostin manúic ókkole ine duk fadde. Arob dece duk adonor zoriya, Arob dece duk adonor zoriya, Arob dece duk yar ageyó diye, iyaye de sar mottún ei Arob dec ine duk adibo. Ei itarar zoriya aijja Folostin manúic ókkol duk faiye, duk far, ar sar motto faibo de iyan aca asé bái, kiyólla hoile endilla gorí zulum soli baade aijja edún manúic lakor uore Folostin manúic mara zai baade yó aijja, buzo no bái, ei Arob decor mukóttu asé bout ar beca beci musolman dec Arob decor mukóttu ei hotágan asé foijjonto no óile Israele zin gorer in genocide in bon gora foribo, in no gorer dóile Israel or hamla no goille hamla goijjum, hamla babote iyanottún bana añára Israel or zedún sodori ókkol asé, in bekkún no goijjum, ban gorí di félaile motto. Ehón bái, buzo no bái ne, Israel ziba Netanyahu asé, rastat aizaibo ban magibolla buli, buzo ne? Te ei hamman asé foijjonto no gorer. Te iyan ekkán jinis saf buza zadde, furafuri zimmadar inor Israel or, zin zulum ókkol gorer Amerika de Israel, zin goddari ókkol gorer, in sirif o sirif Arob decor zoriya faredde. Arob dece aró ki goijje, Amerikare bol bola baraibolla buli Amerika ei goddari gorí fare fán, nizor decor maze military base di di bogarai aijje, buzo no bái na? Fottí decor maze military base, buzo no bái, Qatar or sobse dóñr military base óilde Qatar or iyan, ziyan Iran hamla goijje. E tottor military base ókkol, buzo no bái, 40,000 or uore military, Amerikar military Arob decor maze asé bái. Turki ttu loi cúru gorí ele, Dubai foijjonto, Qatar foijjonto, Saudi Arab, hár elaka inor maze, buzo no bái, military base or maze 40,000, 50,000 foijjonto Amerikar fous asé. Amerika iyan loi aró goddari gore. Toi bái añí onorare zin hoiyum Iranor babote zin asé hoiyum, video ekka lamba mikká de hoó lage, to lamba óito no dim bái, házir onora uggwá sóiyi bái, muúntu dekó horáiba goi Iranor dhoóñr, Iranor mazé endilla imam sáb, dhoóñr imam. Ibár torfóttu bái ekkán dhoóñr fotuwa diye, ibár torfóttu hoiyé de Donald Trump edde endilla Netanyahu itará duní zon sirif musolmanolla buli, fura duniyair musolmanolla buli, Islamolla buli itará duní zon hótra. Itará duní zone Islamolla buli hótra, ítalla buli itará duní zon moronnan zoruri. Ibár torfóttu direct fotuwa diye de bái. Direct moulovi sáb ibár torfóttu fotuwa diye, itará duní zon Islamor ducmon de. Musolman só, sirif musolman no, itará Islamor uddá ducmon de, tará itará duní zonore duniyair mazé tákanor honó zorurot nái, itará duní zonore hótom goronnan zoruri, kiyólla hoilé itará Islamor hélaf e zulum ókkol gorédde ítalla buli en hoiyóre bái, ibár torfóttu dhoóñr fotuwa diye bái, iín ekkán dhoóñr sobse beci hótornak hóbor, kiyólla hoilé ibár torfóttu direct fotuwa diye de itará duní zonore maribálla buli bái, kiyólla itará Islamolla buli hótra ham gorédde en hoiyóre, iín ekkán noiya ibár torfóttu itarálla buli fotuwa diye de alok goríyore bái duní zonolla. Toi bái arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái házir zin Arob dec ókkolor sáñti di zarwa tarár nam no loi loiyóre, mani ze dec ókkole Israelor edde mani ki goré endilla Iran torfóttu hoódde mani zine zine endilla Iranor hélaf mani añárar hélaf ó dec ókkole zin Israelor sáñti diye, Iranor hélaf Israelor sáñti diye dec ókkol zin asé, buijjó né bái, e dec ínor hélaf action luwa zaibo, en hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé bái. Mani ze dece Israelore modot goijjé, Iranor hámla goríbolla buli modot gorédde asé, dec ínor hélaf action luwa zaibo, en hoiyóre Iranor torfóttu dec uninore domki diye, zine Israelore support gorér asé foijjonto Iranor hámla goríbolla buli re ela gorédde asé, e dec ínor bái Iranor torfóttu ki goijjé, domki diye bái, házir bái zin sáñt dedde asé, lekin musolman dec, toi bái nizor báiye sáñt der fán óiye bái. Toi onor báiye uggwá maincóre sáñt der, onore maribálla buli de, one ibáre ki goríba, buijjó né bái? Toi Iranor torfóttu kintu domki der. Yar age diye kintu honó musolman decor hélaf asé ki Iranor torfóttu kessú no goré. Kintu musolman decottu buzá foitto. Aijja Irane goittó saádde ki, aijja añára Iranor sáñt no di, Israelor sáñt der. Kintu Israele edin dec ekkán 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 zin sáñt der bái, dec ín ekkán ekkán bekkín hái félaibo. Hálot bekkín cúndor dahá zar, buijjó né bái na? Siriyare hái hái goillé goi, Lebnanore hái hái goillé goi, buijjó né bái, West Bangore hái félaiye, Gazare yó hái félaiye. Buijjó né bái, etolla ekkán jinis buzá de, Israel to hát táibo mumkin, Israel mumkin aró golibo. Toi bái, házir añí amar latta thoi félai, añárar report mumkin nuaile. Toi házir bái, Israel, Iranor hámlar zoriya Israelor mazé 45,000, 40,000, 45,000 edin foijjonto zaga damage óiye. Edin foijjonto zaga damage óiye, otóba gór bari, illa zetukkán, zetukkán zaga damage óiye de asé, illa gór bari, se bekkín total gorí 45,000 uore foijjonto zaga damage óiye. Toi bái, házir Donald Trump or illa Iranor ze supreme leader asé, ibáre mari félaibo hoiyóre, ibá añárar target or mazé, etolla buli ibá añárar target ot asé de, iyanolla buli unconditional, honó mani sára, honó hotá sára Iran surrender gorí, surrender ói zagói, háñtiyar félai dile hotá ókkol zin hoiyé, mani ze supreme leader or hotá ókkol hélaf hoiyé, iyanolla buli bái házir Iranor torfóttu Donald Trump or hélaf, ze Donald Trump ultimately boyan diye, inore condemn goijjé. Te aró illa háziri, Russia ze foreign minister asé, Sergei, hoiyóre, buijjó né, ibár torfóttu hoiyé de, zin Iranor supreme leader ore tuáñra ki goró, ultimately hoór, in bilkul no hoiyó, izzot gorá cíko, en hoiyóre hoiyé bái. Supreme leader ore tuáñra izzot goró, en hoiyóre Russiar foreign minister e fura duniyar maincóre, házir fura duniyar dhoóñr president ókkol zine ultimately hotá hoó supreme leader or hélaf, itarare domki diye, tuáñra supreme leader ore izzot gorá cíko, ultimately bilkul no hoiyó, en hoiyóre hoiyé bái. Toi bái, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora video gán share gorí ore, channel gán subscribe gorí support gorí zaiba bái. Onora buzi faijjó acá gorí, bec kom óile comment gorí hoiba, incállah saf gorí aró cúndor gorí banaibólla fura furi kucíc gorí.